Ɛn ɣöö kuël mi gɔaa tëë cär na. Ɛ jɛn mɛr kɛ mɔ. Ɛ jɛn mɛr kɛ nhök. Ɛ ɣöö nhök mɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ mi gɔaa. Mi tëë buɔ̱ɔ̱t ta̱a̱ ba nööŋ bɛ rɔ juɔ̱ɔ̱c. Täämɛ ŋa̱c jɛ ba kɔn in tiɛn ti ri kɔn ba tiɛn ti ri. A täämɛ yɛr kɔn kuën. Yɛr kɔn kuën. Bi nɛy da̱ŋ rɛw ba rɔ nhɔk kɛ gua̱a̱th tɔ̱. Kɛ gua̱a̱th tɔ̱. Bikɛ dhɔr in nhɔk kɛ gua̱a̱th tɔ̱ bikɛ dhɔr in lat kɛ gua̱a̱th tɔ̱ bikɛ dhɔr in ba nyɔk dɔ̱. Kɛ kui̱ ɛmɔ lar Kuääran Yecu ɛ ɣöö nɛy da̱ŋ rɛw ti ci mat kɛɛl a thil ram mi gat. Nɛy da̱ŋ rɛw ti ca mat ɛ Kuoth a thil ram mi gat. Ɛ ji̱ gua̱n nyaam kiɛ ji̱ gua̱n wutdä. Ɛ ji̱ man wutdä kiɛ ji̱ man nyaam. Wa nɛy da̱ŋ rɛw thil ram mi gat mi Kuoth kä mat kɛɛl. Kɛ ɣöö ca ɣän a dhɔriɛn bi ram a man kɛ gua̱n ba̱ny piny. Bi ram a gua̱n kɛnɛ man bɛ ba̱ny piny. Ba kä mat ɛn a ciɛŋ kɛn. Ɛ ciɛŋ kɛn mɔ la Kuoth ɛ banɛ wä thi̱n. Kɛ ciökɛ can bi wä thi̱n kɛ ciök da̱ŋ rɛw. La Kuoth ɛ banɛ wä dhɔr ɛmɔ kɛ ciökɛ. Ciökɛ ni kɛ ɣöö bi wi̱i̱ go̱o̱r thi̱n. Bi ɛ go̱o̱r ɛ ŋäth yɛ wi̱i̱ kä nɛy lɛ ciökɛ. Mi ciɛ jek ciɛ jek mi ken ɛ jek. Al misal yɛn jek mɔla. Kuoth ca lar jɛ nɛy da̱ŋ rɛw ni ji̱ Kuoth mat ɔ a thil ram mi däk. A thil ram mi lar jɛ ɣöö nɛ ɛ ɣöö mëë cä ka̱m mɛn ŋak. Kä täämɛ cɛ mɛ kui̱c. Ɣöö jɛ ji̱n banɛ wä ciek dhɔr ɛmɔ kɛ ciökɛ. Ci ma cɛ ga̱a̱r. Ɛn ɣöö bi nɛy da̱ŋ rɛw ɛ ɣöö bikɛ gɔw. Laar ɛ cɛ jɛ ɣöö nɛ ciek mi luth Kuoth Nhial ba jɛ liak. Kä ba jɛ ŋa̱c ɛ wec kɛɛliw. Ciek mi luth Kuoth Nhial ba jɛ ŋa̱c ɛ wec kɛɛliw. Kä ba jɛ liak ɛ nɛy diaal ɛ ba cɔl. I̱ ram mi ca Kuoth. Ba jɛ cɔl i̱ ram mi ca Kuoth. Ram mi ca Kuoth ɛmɔ ɛ ɣöö luth Kuoth Nhial. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi jak kɔn jak gɔaa. Raan puɔ̱nydɛ cɛ gɔaa. Lakin raan mi cɛ Kuoth ŋa̱c bi raan bɛ rɔ gɛɛr ba rɔ gɔaa. Raan mi cɛ Kuoth ŋa̱c bɛ rɔ gɛɛr. Bɛ ciaŋ tekɛ jɛ bɛ päl. Bɛ ciaŋ Kuɔth bɛ rɔ ni puɔ̱ny. Mi ci ciaŋ Kuɔth bɛ puɔ̱nydɛ. Bɛ jɔɔc rɛy lätdɛ. Bɛ jɔɔc rɛy ruacdɛ. Bɛ jɔɔc rɛy la̱tdɛ. Mi lätdɛ ba jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ram ɛmɛ ram mi gɔaa. Ram ɛmɛ ram mi gɔaa. Ci ma gɔɔy puɔ̱ny cɛ mi ca dee gɔɔy puɔ̱ny i̱ pur. Kä biɛl bä ka̱a̱ŋ raan. Kɛ kui̱ ɛmɔ Kuoth ɣöö in lɔcdan a lɔcdan puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn banɛ jiɛc cieŋ. Ɛ jɛn banɛ ri cieŋ. Banɛ kɛ luäŋ kɛ ruɔ̱t. Banɛ ri cieŋ banɛ kɛ luäŋ kɛ ruɔ̱t. Walɛ dee yɛn tekɛ ŋɔak kä run dee yɛn tekɛ ŋɔak. Kä walɛ dee yɛn tekɛ thil ŋɔak kä run dee yɛn tekɛ ŋɔak. Kɛ kui̱ ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ liɛp bitä mi Kuoth kɔn jakä ji̱ ciɛŋ kɛn. Mi Kuoth kɔn jakä ciɛŋ kɛn mi te kɔn ŋɔak. Banɛ Kuoth liak. Thilɛ kɔn ŋɔak liak ni Kuoth ɣöö bɛ kɛ nyɔk ɛnɔ. Kɛ kui̱ ɛmɔ nɛy da̱ŋ rɛw ti ci Kuoth kɛ mat kɛɛl. Jɛn ya thil ram mi da̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ wee mi däk yɛn a kɛ ɣöö bia däk ran bia la cɛ wee buɔ̱m wecdun jɛn ɛ la luth jɛ. Ëë lat ɛ wä ram ni kɛ kui̱ kɛ bä nɔ. Kä tuk ɣɔaa cɛ tɛ̈ɛ̈n ɔ. Kuoth cɛ kɔn wee kä tuk ɣɔaa ɣöö nɛy da̱ŋ rɛw. Ciɛ walɛ canɛ bɛ luaak ɛmɛ kɛ kui̱ gatdan kɛnɛ nyaandan ti ca rɔ mɛn. Wäkɛ wä dhɔriɛn a thil ram mi cop kamdiɛn. Wä wä dhɔriɛn a thil ram mi cop kamdiɛn. Kɛ kui̱ ɛmɔ bikɛ a ciëëndiɛn bikɛ nyuur ciëëndiɛn banɛ kɛ guil. Ala dhɔriɛn banɛ kɛ liak dhɔriɛn banɛ kɛ jaak ni kɛ gɔw. Ko mi ci ben kä raan ciɛ jiök ji̱n ji̱ ram mi gɔaa. Ko ji̱n gɔaa ɛ ram mi puɔ̱nydɛ la rɔ tiɛtdɛ. Ɛ cäŋ tëëkɛ mi te ŋa̱c diw bɛ rɔ jakä mi te ŋa̱c diw bɛ thiɛt. Ɛn wut kɛnɛ ciek go̱o̱rɛ jɛ kɛn ba rɔ jakä nɛy ti gɔw. Bikɛ rɔ jakä nɛy ti gɔw ti wɛɛkɛ rɔɔdiɛn jiɛndiɛn. Lakin kɔn Nuääri ti kɔn. Dɔ̱ŋ banɛ kulɛ ŋɔ̱ŋ ŋäc kɔn. Ɛn ɣöö nɛnɛ a ɣöö bi ja̱a̱k kɛɛl ɛn ciek bi cia tin kun käm. Ɛ? Yɛn ŋuɔ̱ŋ yɛn cia tin kun käm. Lakin thilɛ jɛ. Lakin go̱o̱nɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti ca mat. Ɛ jɛn ɣöö bikɛ ruac kɛɛl, bikɛ ja̱a̱k kɛɛl, bikɛ nyin kɛɛl ya dhɔaar kɛɛl. Ɛ cä ma jal Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ da̱ŋ rɛw ɛn mi jɛ yɛn ɛn cieŋ. Ya wi̱c cieŋ wun nhiam bi kulɛ dɔ̱ jɔk. Cä yɛn ji̱ tɛ̈r. Lakin täämɛ a Baibol ɛ na nɛy da̱ŋ rɛw ti ca mat ti ca puɔ̱ny kɛ. La̱t a kɛɛl, jal a kɛɛl, la dee nyinkun kɛɛl. Ala ji̱, ala thɔk, ala luäk. A jɛ luäk cia liŋ wanɛ mɛ. Kä ruac thilɛ. An ɣöö nɛnɛ bɛ ŋɔak lat mi te nɛ ciek. Bɛ ken ɛ wäär bɛ ŋɔak bɛ kɛ lat, bɛ ti cam bɛ kɛ lat. Bɛ ŋɔak diaal ŋuan bɛ kɛ car. Ɣöö banɛ mɛ lat, banɛ mɛ lɛl nɛ. Thilɛ mi cia liŋ. Kɛ kui̱ ɛmɔ lar jɛ walɛ. Kä lar yɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti ri ɛn ɣöö a thil ram mi cuɔp kam kuɔn. Kä lar yɛ ni ti gɔw. Kɛ bi yɛn nɛy ti gɔw ti bia rɔ liak mi ci raan duɔ̱ɔ̱r rat. Biɛ wɛy kä biɛ liak ɣöö nyɛŋu ɛ ci rat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ci rat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci rɔ ɛ tɛn. Kɛ wä mɔ ni kɛn rɔ ɛ tɛn. Mi ba yɛ rɔ dɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r bɔ ɛ gɔaa gɔaa rɔ. Ɛ cɛ ciɛ jɛ ni go̱o̱ri. Cu ɛ ɣee ciɛ jɛ ni jɛ go̱o̱ri nɔmɔ. Yɛ lar cɛ bi ca gɔaa pɛn ni nɛmɛ. Ɛnɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ täämɛ. Lakin bɛ ŋa̱c i̱ run ciɛ jɛ mi ni jɛ ŋa̱c mi bɛ nyɔk kɛn ji̱. Kɛ kui̱ ɛmɔ gɔaa wä kɔn. Cieŋ ɛ duŋ nɛn tɔ. Kä cieŋ wä bɛ gɔaa ɛ duŋ nɛn naŋ rɛw. Kä ca jaŋä cieŋ kɛ. Kä pɛl ɛ duŋ ran. Pɛl ɛ duŋ ran. Kɛ kui̱ ɛmɔ walɛ. Yɛn ni yɛ gɔaa mɛn kɔn ɛ canɛ kuɛn ɛ wen. Ɛ ɣöö mi canɛ kuɛn ɛ ci kɔn ɛ cieŋ kɛ. Wa cieŋ wa a ci bɛ. Tɔ diaal ci duɔɔk tɔ ruɔ̱n ɛ kɛ. Kä la kɛ kä kamɛ kä Kuoth ɣöö bi yɛn ci ŋäth ɛ Kuoth bi nyinkun diaal kä kɔn thil bi dee Kuoth bɛ. Ɣöö ɛ cieŋ mi gɔaa nɛy lɔaacdɛ mi luth Kuoth, mi luth Kuoth nhial. Kä wut bä ba wut mi gɔaa mi luth Kuoth nhial. Kɛ ɣöö nɛy da̱ŋ rɛw wi̱i̱ ci ram kɛl bi tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Wa wä ji̱ wa bia gɔaa thi̱n. Jɛn wä cia Kuoth Nhial cia luäk. Cia Kuoth Nhial cia ŋäth. Cia ŋäth ɛ dhɔaarun. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r cia wä Kuoth Nhial thi̱n. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk cia wä Kuoth Nhial thi̱n. Gua̱a̱th mɔ Kuoth Nhial bɛ jakä ti gɔw. Bɛ jakä mi gɔaa kä nyinkun ti rɛ bɛ da̱k. Ɛŋu bɛ bi kämɛ kɛ yɛ. Kɛ thiec yɛn kä luth yɛn. Kä luth yɛn ta̱a̱dun. Kä luth yɛn ta̱a̱dun. Ti ti kɛ yɛn kɔ. Amen. Lɔ dan te kɛ bi wal kɔn kan lɛ conversator. Kɔn kan a tɔl cɛ. Ni ba mi tɔ kɛ ni ma tɔ kɔn a lɔ kan o de wala a kɛ ti wala lɔ. Ti wala kɛ lɔ mara kɛ. Ti kɔn ni lɔ wa. Yɛ ka jɛ bɛ lɔ mara. Kɛ tɔ mɛ de ma fɛ. Täämɛ tëëkɛ riɛk kɔn wa thok kɛ gua̱a̱th ɛ dɔ̱ beni bɛ wä thil gua̱a̱th yɔ. Raadɛ bi naŋ jɔk rɔ̱diɛn yuuth thil dhal yɛn. Kä riɛk kɛ la tëëkɛ riɛk kɔn wa bɛ bi naŋ jɔk rɔ̱diɛn. Dee yɛn ben. Kɛ ɣöö la muk kɛ jɔk ɛlɔ̱ŋ, yuuth la yɛn, ca muk kɛ gua̱a̱th, kä nhial a dee dee riɛk. Pastor, ɛn tekɛ na wee na ku ben ben in tɔk ala, kɛ kɔrɛ ba ban an cɔl, ba ta̱a̱ mara pil kɔn tuɔk. Ba riɛk diaal ba kɛ jiɛn jɔk ni wal. Fadal Reverend. Ɛn, ɛn muɔrɔ. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Malɛ, mal kɔn diaal, kɔn luaac di̱i̱t. Min ca liŋ bɔ cuɛtɛ. Cɔalɛ Peter Cuɔl Ga̱a̱c. Ɛn Pastor Peter Cuɔl Ga̱a̱c la. Duel Kuɔth kä Nazareth wanɛ. Kä jɛn bo̱o̱th duel Kuɔth, jɛn ɛn bo̱o̱th duel Kuɔth kä Nazareth wanɛ. Tekɛ kueŋ mi lorɔ kamä wundä kɛnɛ ciek. Kueŋ ca ŋun kɛ ɣöö bi cia gɔaa kɛ wanɔ ni cia kä naath kɛ ɣöö ba muc Kua̱r ni Kuoth ti la gaak ŋi̱eec kä ŋi̱eeckɛ kɛ ciaŋ Kuɔth. Ca jɛ rialikä kɛ kui̱ gɔɔyä cieŋäda. Dee dɛ buɔ̱m kä tɛth loc kɔn mi luɔ̱thnɛ buk in banɛ go̱o̱r walɛ kɛ mat kuëë. Täämɛ mi go̱o̱r nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ben rɛy tëëkä Kuɔth ɛmɛ. A jɛ ku jɔɔc ɛn täämɛ rɛydan mi tëëkɛ ram mi tekɛ luɔt cuŋä kä dee nɛy ti̱ti̱ ben kuëë kä a jɛ la. Nɔmɔ thiec lɛ wä thilɛ kɛɛliw wi̱cdɛ da̱ŋ rɛw. Min ca kuëë ni mɛ tuɔɔk ni ca nyuɔ̱ɔ̱r. Kä ca nööŋ nhiamda. Ɛn kɛ ɣöö ji̱n ya̱ŋ jɛ kɛ luɔt. Bi tëëkɛ ram mi tɔ̱ juɔ̱ɔ̱r. Dee kuäär ɛmɛ kui̱ni da̱ŋ rɛw. Ni bi jɛn ɣöö ti kuëë cäŋ Kuɔth. Kɛnɛ nyiman ɛmɛ cɛ bi wä nhiam ala. Kuäär nɔ, ɛn bä ram bä thiec kä yɛn nɛy rɛw mi tëëkɛ min jɛ kuëëkun ɛmɛ gam a jɛ la. Thiecɛ jak ɛmɛ, thiecɛ jak ɛmɛ. Thiecɛ jak ɛmɛ. Wëë kä cäŋ Kuɔth. Kuɔth tëë nyuur thi̱n kɛnɛ nyaaniɛ. Mi tëëkɛ mi jɛ kuëë duc pek. Mi ci raan ni pa jäk kä yɛ. Cɛ ciaŋ ɛ tuɔ̱k kɛ kuëë ni gɛɛr ɛ rɔ. Ala. Ka̱n ɛn wä rɛy ŋuɔ̱tni. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱ ɛmɔ mi cɛ thil mi gɔɔl kɛ kiɛ ram mi lo̱k kuëë. Kɛ kui̱ ɛmɔ mi cɛ thil tha̱a̱ŋ mi la mi jiääk kɛ kui̱ kuëë ɛmɛ. Kuanɛ puɔ̱th kuëë mi ciöör nɛy tin ba mat. Wi̱i̱ ɛmɛ jɛ duel Kuɔth mi la duŋ päm mi tɛy. Mi cia kaatun cia kɛ nööŋ luaak ɛmɛ. Dee ti kɛ kɔn ni Yecu Kritho mi la bak kɛ jɛ ti. Yɛn ɛ rɛm yɛn ɛ diaal ti päm mi tɛy. Dee rɛ tuɔɔk. Cua mi tëë mi jɛ nɛn. Ci yɛn ɛ nhɔk. Yɛn duel Kuɔth mi la pa̱nydɛ kɛnɛ ma̱nydɛ. Ɛn ɣöö kuël ɛmɛ Kɛ wä kɛ wä nhiam. Nhɔk yɛn ɛ. Gɔaa, nyɔɔr. Kɛ kui̱ mɔ. Mi cɛ gɔaa kä kɔn yaal inɔ. Ban gatdä kɛnɛ man gatdä ba ka kiɛ ni nhiam.